npaj cov tais diav hauv tsev tuaj ntxuav ne. Cas koj qeeb luaj li. Tsis tau me lawm, leej twg me mas. Koj tsis yog niam me mas. No, no tsis me lawm, niam me li cas? Es qhov kov mas tsis me tab koj yeej yog niam me mas. Nej cov niam me xab maim no yom, los txeeb peb tej txiv yuav ntsej muag tuab tshaj lawm yom. Niam loj, koj hais kom zoo me ntsis lawm mas kuv tsis tau me ib yam li koj hais ne. Los yuav luag tej txiv ces hais tsis hu niam me xwb es cas pheej yuav cav ncauj luaj li. Niam loj mas nws tsis tau me li hais ne, tos kuv ho tsis lees na, nws yeej loj xoom phuas ne. Koj niag niam yau koj muaj ob lub nyuag ko cas niam tsis lees me luaj li, coj kuv sim saib koj. Saib koj me ib nkauj ib nkauj li. Ntawm koj mis los. Neb tsam no lees muaj niam me pob? Me kuj me mas. Xav luag dhau li os. Nej twb tsw txog no ces thiab khau tsw tsw ntxhiab tsw lwj ces nej siv lub kab nab pib ntawm no tha rau qhov tso. Thiab nyob rau lub hli no peb muaj caij yog 10 lub tshaj lus thib fais na. Tsis tas li ntawd tseem caij nyiaj xaus thiab os. Phiaj khaj nej yuav peb lub pab nplab kij ntawm no ntawm tus nqi 199 xwb ces nej muaj cai nrog peb lub cov las vas ntawm no lawm hais tias seb leej twg yog phuj xauj dis no los lub seb leej twg yog tus hmoov zoo leej twg tau tsheb lus thib fais pem qhov phoom. Leej twg xub yuav ces xub muaj ua kaj xwb na, qhov yuav tau tsheb lus thib fais na.